Oui, c'était des Swalin TQ5, stratégie 40 d'oral sur ton amaïnote. Tourne Tanoumir et ton nom Zouran, Hussein Yahya, Tiktinus, d'ailleurs, l'émission Yakir. Nirawan, ce qui est un joueur, c'est un joueur de Tawin Gawan, We Are. C'est qu'il t'a, stratégie 40, Nf Gawan, Aïlin Yiznor, 12 Mawan, Nakakir, et Kredmanata, Safkvailis, Yewan, Majid Boutmour, c'est la Suisse, Moyenera, Zulfleka Majid. زول رشيد زول فلومير كلك زول دحميان زول مزوايوف تتولي ما هات دي السريدات ما شام وتكتب زوارو تا ديفان تي كيو 5 وكير دي رابح مودي سي اوغافان الالمان وما ينير زوف لك رابح زول فلك العسلامة يكون العسلامة خوتين ديون سعيد مادا نفجيني يلاس نيال تسجيل حسين يحيى وما ينير زوف لك الحسين أزول رشيد أزول ينفقاو من الحرمان دمجي دار بحث سي الألمان دمجي سي لا سويس سورة عندنا وين مسلاي الحسين دي سميسي الفاليس استراتيجيكا مسالي شدني كو تجيو استراتيجي نو مازال وزارن دين كي يضرون كان غورنر سورة لدرا لي زيفينمون كي نقام فرانسيس تاكسي لا تاتاتاز ماشي نزي وات تاتسفير طايوف سي نوتر من تيكسبري باش كنيا كي دينا باسكوا ميرسي باش شحال تيكال سي تو فو كاموبلي اون افير يفو كري اون دوزيام افير اي اون تروزيام دون لا دوزيام جوسكا سو كو لي جون بي لي توت بروميير افير دونك هير سي تزغن تاكين تداوسانت لا كريس سانيتير كوفيد ان رو تو درين le feu d'incendie, à l'université de Gérayakir, une question de prendre un main et le mac, un main, des mahbatikin, gourin et tsawin, kidnapping, une caméra naïtid, de Sliman Bouhafs, la Tunisie, machi d'yewut, de chikpa de noué, amslay, fillet, hâte, akjara, l'hussin, n'a de vos chinés, de chou, et tsamour li kakakir, amslay, imagine de rêve. وي زول مرة في اللون بس في ذن فات نكني سلا دياسبورا نظر ايسوف رشيد الدهبرا شوية ستروميت باسكو سيت ايميسيون سي اون فو اليرتي لوبينيون بيبليك انترناسيونال لوبينيون بيبليك مونديال سي لا سيتياسيون كريتيك ديكستريم اورجونس سلا موا لا دو سكي سباس اون الجيري لا ريبريسيون كون ا جامي فو سان بريسيدون كي سون اون تران de pratiquer au tel point que la population kabyle aujourd'hui en Algérie, on a des échos au jour le jour, elle est pratiquement terrorisée. Ils sont en train de la terroriser à huis clos, avec des kidnappings. Tu viens de mentionner maintenant ici crescendo, ça va en spirale. Pas plus tard que donc il y a 2-3 jours, ils ont kidnappé la présidente du Congrès mondial Amazir. Donc, ça dépasse la répression contre les Kabyles. Maintenant, ils s'attaquent à la majorité, à toutes les Amazirs d'Afrique du Nord. Et la diaspora aussi, évidemment. Ils ont été kidnappés aussi, Slimane Bouhafs, qui est un Kabyle aussi, mais qui est un réfugié politique en Tunisie. Il est sous la protection, normalement, du HCR tunisien. Ils l'ont kidnappé, probablement aussi, c'est les services algériens. Tout ça procède de la même logique, là. Ils veulent intimider, ils veulent terroriser tout ce qui revendique, en fait, l'identité amazir, la Kabylie, en fait, l'autodétermination ou l'indépendance de la Kabylie. Donc, c'est leur stratégie actuellement. Et en plus, ils font ça, évidemment, à huis clos, avec la protection, le parapluie, je dirais, là, de la puissance néocoloniale de la France qui les protège. Et ils se permettent tous les excès actuellement avec une arrogance qu'on n'a jamais vue, sans précédent. Et puis, ils continuent donc à terroriser cette population. Qu'est-ce qui a amené à ça, là, à Rachid? C'est que on a vu, le monde entier a vu qu'en Algérie, ça fait 2 ans qu'il y a une contestation aussi sans précédent dans l'histoire. C'est le mouvement Hirak, qu'on a appelé le Hirak, qui demandait le départ du système. Donc, mais c'est un mouvement fondamentalement pacifique.
Donc, ils n'ont pas pu réprimer à ciel ouvert, là, terroriser la population, mais ils avaient une rancune qui s'accumulait dans leur cœur, ces dirigeants-là, ces généraux en particulier. Ils ont tout essayé pour provoquer la population de Hirak, et qui est restée impassible, là, en provocation, pendant 2 ans. Et le monde entier était ému par ce mouvement pacifique, probablement unique sur la planète. Un mouvement de contestation qui a duré 2 ans, c'est quand même beaucoup. Le Covid arrive, bon, ils ont profité de cette situation où les gens sont plus préoccupés par la survie de chacun, de chaque personne, de chaque pays. Et puis, ils ont enfoncé le clou. C'est là qu'ils ont décidé de passer à une phase supérieure pour réprimer. Ils ont chassé dans un premier temps, sous prétexte de confinement, ils ont chassé ce mouvement de contestation populaire très large. Il y a autant d'arabophones que de kabyles là-dedans, d'ailleurs, soit dit en passant. Ils les ont chassés de la capitale parce que ça donnait une visibilité mondiale de ce qui se passait. Donc, ils les ont chassés vers le territoire, en fait, la Kabylie, parce que ça a été toujours un fief. C'est la dernière citadelle de liberté et de démocratie et de modernité dans ce pays. Alors, ils les ont chassés là-bas pendant un certain temps, tout en continuant leur manigance, leur planification, comment arriver à provoquer les meneurs, disons, les leaders de cette contestation, pour après leur taper dessus, parce que ces gens-là ne connaissent pas d'autre langage que la répression depuis 60 ans. Donc, c'est là qu'ils, dans leur laboratoire, ils ont manigancé toutes sortes de scénarios, en impliquant, comme je dis là, le Covid. Après, évidemment, c'était un jeu d'enfant quand on contrôle un pays, on ferme les frontières d'un État, et puis de faire ça à huis clos, et aussi avec le mutisme de la France et de l'Europe, parce qu'il y a des intérêts, on peut y revenir tout à l'heure, là, des intérêts économiques en jeu de ces puissances-là. Ce qui fait que ils ont accouché d'un projet qui s'appelle Zéro Kabyle, un projet génocidaire que l'opinion publique internationale nous écoute. C'est un génocide, ils veulent éliminer, éradiquer tout ce qui est, dans un premier temps, tout ce qui est Kabyle. Ils ont nettoyé, fait un nettoyage ethnique de l'armée pour commencer. Dans l'armée, ils ont mis tous les généraux kabyles ou les officiers, tout ça, soit en retraite, soit certains même, ils les ont tués. Je me rappelle d'un général qui a été tué avec une balle dans la tête. Donc, nettoyer l'armée après l'administration, après l'État et après la population. Et on a vu récemment, donc, qu'ils ont commencé par le Covid. Il y avait, avec le virus Delta, ils ont en fait laissé mourir des gens, des mouroirs. Il n'y a même pas d'hôpitaux en Algérie, ils n'ont pas d'oxygène. Et c'est là que la diaspora, surtout Kabyle, là, ils ont essayé d'apporter une aide humanitaire d'urgence pour sauver des vies. Et l'État algérien a refusé. Il a confisqué toute l'aide humanitaire envoyée par, enfin presque toute l'aide humanitaire envoyée par la diaspora. Et pour laisser mourir du virus Delta le maximum de gens. Je me rappelle de mémoire, là, rien qu'une région à côté de chez moi, Borny, il y a eu plus de 160 décès du Covid. Et d'autres, peut-être, on connaît même pas les chiffres exacts. Et ça, c'est évidemment la première attitude, c'est criminel et condamnable à l'échelle internationale, ça. Donc, laisser mourir des patients. Non seulement qu'il n'y avait aucune prévention, aucune mesure que les États modernes ont fait, mais ils les ont même privés de l'aide humanitaire de leur diaspora. Ça, c'est un premier acte. Et tout de suite après, ça n'a pas suffi pour dissuader, pour mater, en fait, cette population kabyle, cette population autochtone qui résiste à leur dictature depuis 60 ans. Et là, ils sont passés à une autre phase, carrément dans leur plan génocidaire, parce qu'ils se sont réunis il y a une année exactement à Mostaganem, les généraux, les services secrets algériens. C'est là qu'ils ont décidé cette opération génocidaire zéro kabyle. Et là, ils sont passés à une phase qui préparait depuis longtemps.
des feux de forêt, ce qu'on appelait les feux de forêt. Mais en vérité, c'est un rasage de la Kabylie systématique. Presque les trois quarts du territoire ont été rasés, probablement avec des armes chimiques, hein, comme genre phosphore ou autre. Et ça dure maintenant presque depuis deux semaines. Et ça n'a rien à voir. On va y revenir peut-être. Déjà l'année passée, en fait, ça fait 20 ans moi que je suis chaque été ce qui se passe en Kabylie. Ils avaient déjà une expérience, ils ont développé une expertise comment incendier la Kabylie depuis longtemps. Et pas plus tard que l'année passée, il y a eu des hélicoptères qui ont été filmés en train de larguer du kérosène ou d'autres substances qui brûlaient des forêts. Des incendies majeurs l'année passée. D'accord. Je viens d'avoir même un rappel par Facebook d'un vidéo que j'ai fait l'année passée, d'un live, où je dénonçais déjà les actes criminels. Parce qu'ils ont arrêté d'ailleurs celui qui a filmé un des vidéos où on voyait clairement un hélicoptère de l'armée en train d'incendier nos forêts. Il est arrêté, il a disparu, les gars. Je ne me rappelle pas son nom, mais on peut le retrouver. Il a été arrêté par les services algériens et puis ils l'ont fait disparaître. Donc, ils ont refait la même chose cette fois-ci, mais d'une façon systématique, à grande échelle. Et puis, évidemment, leur but, c'est de... j'aurais dû préciser ça, là. Leur but, c'est comment amener cette opposition globale, la Kabylie, puis les gens du Hirak, pour les amener vers la violence. C'est ça, parce qu'ils veulent, ils sont impatients, l'armée algérienne, de pratiquer notre génocide là, mais pour que ça passe aux yeux de l'opinion publique internationale, il fallait les provoquer, il fallait qu'ils fassent preuve de violence quelconque. Donc, ils ont misé sur le MAC pour diaboliser le mouvement d'indépendance de Kabylie, là, qui s'appelle le MAC, et le Rachad. Donc, ces feux-là, tout de suite, on a vu comment ils manigançaient pour les attribuer à ces deux mouvements, pour les dire que c'est des mouvements terroristes. D'ailleurs, ils ont fait voter une loi, un décret plutôt, en mois de juin, comme quoi ces deux mouvements-là, qui étaient très forts au sein des Hirak, tous les deux, ils les ont taxés de mouvements terroristes. Donc, il fallait fabriquer des preuves comme quoi c'est des mouvements terroristes. Et ces feux-là rentrent dans cette logique-là, comme quoi c'est les services algériens probablement qui les ont allumés, et puis ils les ont attribués à ces deux mouvements, Rachad et Mac, pour justifier que c'est des mouvements terroristes, et puis tout ce qui s'ensuit par la suite. Donc okay. Voilà un petit peu où c'est qu'on en est. Et là, ils sont en train de pratiquer, comme je disais tout à l'heure, une terreur, parce qu'ils ont arrêté énormément de gens qui n'ont rien à voir avec le MAC. Hein? Il y a des gens qui n'ont rien à voir avec le MAC, comme Nourdinet Hamouda, comme d'autres, comme ce jeune qu'ils ont kidnappé hier, l'âme de chrétien, ou comme la présidente du Congrès mondial amazigh, etc. Donc, ils arrêtent systématiquement tout ce qui est Kabyle. Et la population, au moment où on se parle, là, je te dis, ils sont terrorisés par la répression de l'armée algérienne. Voilà, je vais m'arrêter là. Je vais donner la chance aux autres invités de donner leur point de vue. Tout à fait. Adour Al-Hussein, tu auras Majid Boutmer. Majid Boutmer, qui est le cas de Tahawash, donc Majid Yewata, Taz Firtayov, qui est le dernier des Tazouara, où on est déjà à l'intikal. Tu auras un petit dîner à Pasqua. Charles Pasqua, c'est le dernier relève, le ministre de l'Intérieur français d'Akhdim, les années 90. Et Nech, quand on est emmerdé par une affaire, il faut susciter une affaire dans l'affaire, et si nécessaire, une autre affaire dans l'affaire, de l'affaire, jusqu'à ce que personne ne comprenne plus rien. Donc, il dit, nous devons adhérer à Hakim ou Sahara Hakim, à Kisina et Manglet. Je vous remercie, Majid Boutmer. كي بغيغا تبدو الهضور راه ندير غير شوية طاسيو غير شوية الخطري وميوفان ماسا ثلاث الوايث الكونغري مونديال امازيغ
ورث مثالة ورث نغينا لا تندي الحبس كان في الله ثلاث دي أسواس أدفع أندفع عند فلاس أنوث فلاس أكن الدفع أدفع خطر ثلاث ثقيث كاد وتعود غير ندي ند الحوشين سيلين خطر ند ند تصل شوال ثقيث كاد اسمي ساول التلفزيون الجزائر يون وتقرار اسمي سينيسن الكونغري مونديال المازيغ إلا يتدي تورني بدل ناس أفريف رنت الماروك نارنت سوداي تجي تمشي ثلاثة ثانية في الخطرة يصل يرس ده عن شوط الخطرة وغاس قلي وتهدنا غير قا التعذية التعذية مسؤولة ذنك تسوي ثبا إذا رماني وراء مسلي أخسي جديد كيني ذا ذو سلوي الماك غاس مس ما مشي سلحظور سليكترونيكي كان مسوي سلخيوط كان نبدل أول أثناء النقار كيني زن يعني تدين كيني جو سوي زن وساعد دش في سوم نصبوض الليفط وجن لا دخان لا الريحان بوين دي شعلت تمس بقى ذا قيتي شعلنا قلان دي الجزائر قلان دي المرادية بضع ما سنسميه ثكا سنسميه أثناء ساعد دش في بوض يرو ساعد دش في سيوض كساغي فوق ذا يتشكلنا في القبائل يتشكلنا في القبائل لن تلوين لن يرقزن ونموثر الكل ومازال أذكر نزل تقيت تمشي وستيسنا لكن ذي تهدن خطرك بقادي سلن في ثلاثة أقبل أكد بذن تلوفاقي بذن دسو نجمع قلمزين انك دي سدرتي وقرن سدرتي وقرن الطاس طاس طاس يديرولين وتفرالا ويرو السلبابور والسينا استبع انت وساعد داش وذا ديال المزيان تاع المزيان قارن وهذه السداويث وذا غيرفيز رولين دو بون دار ديال 16 سنه سبع انت خطرت سبقين ديما الناس اللي كنا كاكي ثمور صغير لقى تلقى في الليل لقى كنا ني لكن غير هو رولين دي غضي الحال مليح حسن نخدم حسن سنقف الدزا لكن نخدم نتعاون يعني تما قريت انا مال سموث لوروبا تما قريت ان لو قاد تعاون ماشي واش القرار راح سد ماشي كي سين نروح سد يثرون دي بون دي بون اطفنا غير نسن ناكي بدا تما شو سيكي بدا سميث تصطفنا تصطفنا ما تصير مزيث أما ذي المضي إلى قزر ذي ثدر في وقورن كان صوتي المضي ثار الحبس أتسن قردونيس سوين تبوين سوين تسكين دي شغالني وتهدينا لك فلس الخطرة لماذا اسمه أكنا قرن وعرفنا لماذا اسمه حتى يومون يبعث ونسي دي نفس تعرف وسيادوك سميحا نكولي تخدمنا كثير يخنا ناسين تشامينا تفذد ناك ثم الشيء وسيجي تفذد أر الحبس نكوني سل قبائل ونسار الحبس قاس نتحسب ونسار الحبس قسمي تفذا قسمي تفذا الدنيا قسمي الله كوني القبائل ونسار ليون الحبس نزمرت نشوف غاس قذر ونزمرت نشوف غاس يتدرث نزمرت نخدم خمان النظام نكيني استيما ذي ونعرش قاسي نرولد أكين يماضي نزقر درذاقي هضراك دافي ماضي تمغوط نزقر درذقي خطر نميوات جديس جديس جدي ندخنوي النفس نفسي مولانوي لقد فغنا تموتيه نكي نفا نفا نمضى الزميث نخمسة درذي نغالدي وقور لكي نكدم لها كوني ونقبل ارتقى ذاقي الحبوس دوي الناس ميد فذان تستقى الحبوس ولا الطفل هذيك سنة خطر وثاوين وسترحن وثاوين وسترحن يعني أنا كوني أرثورة مازال وثنا وثنا شحال تكولا وثن تنقاروث وسقواس نشوف جلاف ديون وثنا تنضينا غنغاني المزين نغان وثن حوس فارا مازال وثن حوس فارا أطفن سكالا كني سيد بوين سقواس نتلتا وستين نغا مش لقيت حاسب على الأف أف أس شو عارك ساسح السلاح 63 أدو غالا الغرش مرة راضي تسقسو أدو غالا ناقص 62 رساقي إيه سيتي نوستينا رساقي ورثن حوز سور قريبا لنا في ثرنا أنا نغذي العام 80 كاش أربع سنين دي الوداع شي قلت كي شمثني بويغا بويغا تظلات ساعة كلور مليتر ورساعة دشوث شما لونيفرسيتي يروح دي نوري نحتاج ساعة القانون الشرقي وقيمة قراش الدوث انتزي وزوري وداعش
كاين اكثر تاع فعل محكاك لو كي قدي يخدم العسكر زيك ما تبغى جورنال الكازا ما دوا سول سيكنت صار ذاك يوتا ذاك يوسك ناك تبغى تقدر كي شمنك ما تفهم بالضبط ماشي وشي نوس شمن غير الحبس شمني مزيان انت مزيان بغانا ارتشل انو الساعي بغانا ارتشل الكذب بغانا ارتشل العار بغانا خسامين ذي الهضرنا ذي تمسليتنا ذي شنانا يبغى المسنان وكذا كي لقى أثنيد نسوفا أثن صرغ ذا صرغ كذا راديو تيكل سوليد سوليد لاجونس براس دي الألمان سوليد سي الجوفيرمون الألمان باللي نانيد ماذا صحيح نيد النيض خاطر اشتفى غاد يتيكل تورا راديو تيكل سفما سندمش أبك دي الحسين التن دي ناس ذا ثيك يسن لاترمو ديناميك يسن لاترمو ديناميك دي سيستم موفير أمشي أتحس بضي الطيقة شي على ثمانية ثمانية ثيك والعافية في مس حسبنا سوا ضوء مكان تعدي قزني غير سيني ذرارنا ورغم تذرار يتزقن تفقوشاش تزقن تدفع فقوشاش إذرار كني سينا لوني سيت من قلت نكلي أم زرار في ذرار فهمنتا كذا تصرغن سي ماشي كان ده صرغي بغانا صرغن صرغن تجورنا صرغن يعني تتس بغانا صرغن نكني في كل دي يعني كي تصدر ثمس المثتق فرصي الدخوان تجيش جاه سنة ولد تجيش في مسنا كده لا بريس أوفيسيال الألمان تجيش سبن سولني لأن ما دخلنا بروفيسور يشدي خدمة ناس نيجي خمن لونكات خمن أي ناس تقول دينا ماذا شيمي كن غاينة وزر غارة مي وينك شالن ثيمس إيه ثمانية مضقان جون وفريد جون الوقت وينا يغرى يسن يساد طويل مشان تجيش على مبايد سواء راديو ناس تليفون نقص اللازير نا شيميكا روتار دومون وكادرو سي زمريون دي ثمورت على العسكر وكزمري العسكر وانت سانتي كادني وكخدمتي سخدامن ماشي العسكر الجزائر غاس نكون ساير اشما كي كنت اسرائيل على اسرائيل كسا على التكنولوجي تمور تاك وني تخدمن يبو سي دار اسرائيل وني تيبونا اسرائيل اكدني الحكومه الجزائر وسكر اسرائيل سي ديف ذا العسكر الجزائري كتفرق لي زوزي العسكر الجزائري دبونا الكابسي لي نكونوا سارا نسايب شكيضا كما مثلا في ثم ثبض رنا على النار لها ذني ثني ذو كلش ذني ثني ذو ذين ذني ثني تسبد سيزيك فرنسا وتهضرها فرنسا انتورا ذني ثني اللي كنا تخمغ الحساب ثنا دي فغيون السيد قرنص ويكي ماكليك ويكي ماكليكس في الخبرات مثلا 100 شحال كنا اللي حل ميل مليار دولار 997 مليار دولار دي زافوار دو لا دياسبورا ماشي لا دياسبورا دي زافوار دي نوتابل دي جينيرو الجيريان دي زوفيسيال الجيري قلنا ذاك كنديروا ربي تحسب الله كنا داروا فهمتي ناد فهمت زعما كي زعما جيت ناك تبغض سبونا اختك تك سبونا غير كنا لي ياك ناس كنا انا سبوي زراني كان ديال غازن يرنا تقر تقي تقر فرنسا يعني هني شي سمح لك هذيك الشمس اللي كان ديال ماكرون الشمس مش مكنيش ياوي من السنه كويت هذاك ديك الشمس اللي فاكنيش يهضر على شي سرقس سرقس خلي يا خلي نكذارو مي سي ناسيوناليتي دارو مي سي ناسيوناليتي ذا كندي سي ناسيونال سي كارت فيرت لي زيتازوني سي شوي فونكسيونير بيرمانون دي الالمان تقدر يعني تهضر ديني لان الميك شي وحدات والطرماثه جانا بويا كيبوي يسمع عاد في جيت بصح يعني سي جميري تيجي وزول لا شيفران داك واش جلو كوا واش تفلوش تاكنا سنتيمس بوناك نبوياك مي يسمع عن شوط لي طماطين في جيت يسمع عن شوط اغزران يسمع عن شوط ينث مي بونت لي كان ديرني من فرنسا اثنا ديك الطرب الخامس من فرنسا ونخلص لك ونخلص الجزائر الكرا لا ورساد شو سدراي روحان وروح انا بلا لامر وش الواي مقارن طبول ناك طبول دار ثقي اكنا ذا سنسن دخان تمساقي اي ارلون ات سنسن خطر ذين نزران زمرس يرن دي الجناس ارننا غد غانا غدرنون شمثة لا غدرنون شمثة بون دي المزيد مسكين يروح اما يروح ذاس في لكني مقارك بون تي دار ثقي وزو ثورا كنا تخدم الله اتسقصير كهدراد فين إذا أنا في القرية تو قد يسمو جوث ما بغانيير ما بغانيير سونجينير يا سونجينير
ما يموت يوه نقول لا تقصروا شي نغا الا قزروا قموثن فهمتي التقبيلي شنو غادي تفهم فهم با وي ذا شو يخدم نكشاغ شاغل زمن هذا السقسي هذا شو يجيبوا لنا تموت القبائل لا شو كسمنطار دينا 4 سنين يا شو كسنا كيدور لني لا شو يمدو كل يجيبوا يدس نسيتني يجيبوا لنا نسيتني يجيبوا لنا كيف والكفارات كانوا 4 سنين ساقتي مسكنة كاسو قيطاري وضروحها ذا شو يرن ذا شنوي ذا شو يرن ذا بنت البنتر ذا شو يرن كذا ذا سقسي كي سقسي يموت يعني ذا مغبون يموت ما يلا ربط يرحم مولا شاث هذه وصلنا نوال تجي سنيس قوير نمدن لا شوث وقي يموثنا كا أكنا نظر أنو في نغان أنو في سخدمان يسهل إلا قوك هذا دي سلنا تفهمن وقي إلا قوك فلدي فوق كاميون لا بوليس كاميون يموث مو قلت سوليس يشارينو لي سكاسو جنوي ذي ذي قرنتي داكسوم وكلي غو نعاق بيل داكسوم داكسوم أفوح نطليس ناشين شويث ناو وقاذن يكو كنتوضى الشرع انترناسيونال ils sont pas condamnés pour le meurtre, ils sont condamnés par malmenage d'un cadavre. Qui n'est qu'à assumer où l'université Grenoble. Est-ce qu'il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de microscope, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Ça me dit. Vous avez des affaires, Arran, je suis armé de l'Ashi, le Tofanef, الطوفاني شفت انت يرقاز اني ما ولي سموثن نغال نرد لي ونو الزعيم الوطني نرد لي عبد القدر اش مشاكل الامراء والقدر انت شفنا يموت الى قزر ذا شوث انوثي نغال وقبل دي فوق شوميس وكاميون تاكي بغا اكنا شمثن كراس نيرتيد كاكي نيرتيد كنا دهضر عصرو مثل كنا شين الحوسين دي مانيير كومبليتمون جوريديك وزمدا داوود ان بروكيرور لاينيتا كيني الصرع ضربوا القضايات السلاطين سي كوندانابل مي سي با اوتون كامورت وني فين غان يهزموا لي ستو جنوج دخلوا كامين وقال الدفاع وني فين غان ذا بوليسي غلاسكار يتي طفني تيران دخل وني سي جمن دونيس غاسي فغد في كيك شو ميسي وني شي هون في تيران دونيس فهمتي نوض فهمت نكوني نبوتي انا كان شوالتين سلمتني كنزي اكسو ميسي زمط إيه ثورة يعني نكوني ذاقي ويخسر أنا ما راح نكسدي ونقص كاس نقص مرارة يساس نكسد طس المقلاع غريم موت ذاقي انتم مقلو قاذي موتنا شحال فرعون بن فرعون شوف ذن دي خسانيس بونتي دار ذاقي ساعد ديس لي راديو نظر ذا شو ما يوظن ذا شو ثين غان وساير ذا شو يموت ذي لاسيونس أرقز أقي يبوض العفو ربي سنحسن ربي توافي مولانيس يموت زدخلوا كاميون الحكومة زدخلوا كاميون العسكر يموت ترى عندنا ولا اللي فيه سيونتيفيك وي ما هذا الشرع مية القبائل اللي قلنا زفير زعفن غا السكرن تسكركر نكسو مش ما تشيد نهني في نغان ولا يغرارك شو مثلي ما نسن ولا ولا رغانا تيرثن ثم قرط ما تشاور نايفل ثم قرط ما ولا نيس وقال في ديبوين نكني نسكركر نكسو مش ما عليش نخلص نخلصن ما عليش نحسب في الناس وغروث هو عايش حسبنا في روحي استنبغي لنا لا تنميتي كس الناس تقول لدي فاقسي طموبيل تنميتي كما جيد تفضل نوض الحاجة لنا عطاس كم سيئة ما كذا نبغض بظن نغدى ذاقي أثنى فاسني نرى المزينة القبائل الكلية كستغيليف ثمورة القبائل ساعة المزينة تشور ذا القزن تشور سيلوين إكزمرنا سرفيدن إكزمرنا تسكرنا زمورة تسكرنا الرمانة درنا من سلفهما ولا قرية أن تثرج ذات غاس مو عار الله ضوري وسلفي نو الهواني دني ذاك مجيد كير تانك سيانتيفيك ذا مسناو يكو لي بروف تانجيبل كلاري نات بلي القبائل وتسكنا ذي ثمنغي وثكي ذا شكار يوين تسكسير دير رباح حتى الالمان وكنا نتعود على انك ودنا حسينك مجيد رباح جو فير لو ليان افيك الديرني بوان كي دينا مجيد لكن بوسك نتسكيرا ونتسكيرا من غيوثيس اشو يجان دي نوطابل كي سون سوفون دي ريليجيو اي كنا كنا اسوثر نسمح يتواشو الفكير من جمال بن اسماعيل سيتين مليارا
خاطر ولا ولا ندير لي تدوتي تخمريك طار خواس سي كلير نت طار خواس ميس لا بانتيغاتيف كي قالوا كنا تشكايره من غير وثيس اون با ديليغي بيرسون باش دروهم و انكور اون بلوس د لارجون زان سي دي سال لارجونير لا لا جندارمري لا لا بوليس دينا دونك tout a été une manipulation où il faut en sorte de mourir un rêve à être modé. ترى باش هاد النهضرة فكينا انا كجمال ديالنا انا كاين فورغون داير سي بروغرامي اي واشو باسكو جمال اللي يخدم الحراك اللي سيفي صافي اكسون الور دونك سان انكوراجو هضر في لي جينيرو هضر في جينيرالات يعني مدنية ماشي عسكرية دونك بغيت يساد يساد السيفي يساد كاين سبب 50,000 داير شتا شومور دونك عندنا البلاين عندنا يعني لو سيناريو يعني دابور هو ديريتيوس هنا كيدخلوا في الكون يوسف سلموس وامين طيب ها سي قرعت بوامان قرعت لي بوامان وزال شي تخدم الزكسين داخل اللي بغا باش تيكا ديسو باش يدير الناس بعد يكون ديسو الور دونك وين يخدم لنا كني الماسك يعني يجي لنا كني تابوت وين سي ان كوموندون يعني لا جوندارميري اسمي يموت يمات ويحيا الا كيبانت لابوكاين يمات ويحيا الور دونك ما نتاخر لي بروف بلي وديتين غانا كاينين سي بلانيني سي تادير سي ديجا يعني خدم انا يعني خدم لو سيناريو يعني لان وديتي راح نكونتر بي سي تادير لونتوراج مي لان واحد السيد تبلوني خدم لافير ديالي يعني نتمنى غير الجمال ديالي راه ترحم ربي ترى باش نهضر لك مع عزيز ايوا شو خدمين السيناريو يعني ايوا شو بغان باش تسكرين يعني اونتر يعني لي زارا بي لي كابيل لا غير باسكو زران بلي هوني انا داك زينيتا يعني تري تري دونجيرو باسكو ايوا شو يصير انا كنت لو في نتعامل يعني دي بروف لي كابسي سيدين يعني تشعل داون بعد شهر شويه كان ثاني هليكوبتر بعد تحمو شوية كانت تشعلي مانيت ألور دونك سي بلاني أوكيت زيرو كابيلا كاين إنسان من كاين يعني مستغانم واحد دي كيلومتر أطلافين مستغانم من المام لا جوندارموري تعسف لاتين دونك كلش يعني إيفان ترى وفهم غارة إيوا شو يعني لا سيكريتي مينيتي تخدم ديكلاراسيون طرحت مهني باش يعني خدم الرابور كلاس يعني باش تداوينا على الجزائر ترى تاكيني نورمالمون بلا لوا يعني بلا لوا أوروبيان نورمالمون تاكيني في أن كيبي سي ان كادي ميم محمد بني عبد الله يبينا كني سي تان جوندارم يسعى الكونتاكت ابوزيتو ديجا يسعى الكونتاكت قبل يدير ولا ليسبان يسعى ديجا سي تاكيت لي تويو داش يعني يقول لنا كود لي كولونيو ديوتر كولونيل اكسيتيرا يسعى يعني لي سكري او العسكر يهضر يعني اني جنان يعني بلي بلي جينيرو ايني اي بان كون نتلاس لازم تكشن باسك في الجيري كان يجري مني لاسبان جو سي با كومبيان دو مليار يتكال باش تهوجن ركازا ديني يعني الجيري دون لا لوا نورمالمون ما سعلنا الكيرفيو نورمالمون سعلنا الوقت باش هادي على فوكا سعلنا الوقت باش هادي على الكابيان ناس يعني ايوا شارة تاوينا ناس بلي وزا تيروريست انت سمي قلنا التيروريزم و الجيري انت لا ينصي ديجا واحد 50 في العمر دونك ريح ترارا يعني التيروريزم الى انا كاين يعني لاجي دونك العباده كاينه يعني
c'est de la mafia sur la laine. C'est de la mafia qu'il n'y a pas que le monde. Normalement, oui, il y a aucune des religieux politiques, ils n'ont pas le droit d'aller dans un rapport de la Sénat. C'est des gens, il y a des libres, c'est des gens, ils devraient, il y a la liberté. Donc, la réalité, des vidéos, ils sont signalés par la sécurité militaire en Algérie. Donc, maintenant, on va voir le Maroc. Le Maroc, c'est les relations diplomatiques, le Maroc, en plus, Al-Hussein. Oui. Rachid, il ne doit pas couper son son, sinon on n'entend rien. Quand quelqu'un l'appelle, t'as raison, Majid Bidnev, je vais faire un montage, hein, parce que je pense que c'est comme s'il est avec nous. Oui. Kimmel, Rabah, Kimmel. Allô? Ah oui, c'est là, Rabah, Kimmel, Rabah. De l'intérieur, les ordres de la gendarmerie ont été créés. Il y en a même 8 000 ou 40 000 des centaines de blessés graves. Au sein de à pied, pour l'Algérie, pour libérer l'Algérie, à la fin des comptes, le politique est. Donc, depuis 62, on connaît tout le monde. Une vraie humeur. Donc, c'est pour ça qu'on connaît Naya, les Arabes, Naya, les Algériens, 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 les Il y a quelqu'un qui t'appelle Rabih Dani. Vas-y, coupe. Allô? Ah, c'est bon, Kimbel, Kimbel. Donc,
الزرقونيين يموت يعني ولي عكار على لا جيستيس شكيب خليل الى يقار بالبريمير نتاد بوتريقه وزام ديزيم دو كل بسمي دام بصيت الور شكيب خليل الى لو 8 اوت او 1939 اوشتا C'est un Marocain, il a passé sa jeunesse au Maroc. Puis en 1964, on parle de le contact avec l'Algérie, etc. On parle d'Ichmed, il y aura le ministre hydraulique. Donc, en 1979, l'Irak américain, il a une nationalité américaine. Il n'a jamais passé en justice, en précieux 7. Il a essayé de se faire un désloué de l'Algérie en bas de Nénès, on ne peut pas parce que tu es là tout le cas d'Amaroki. C'est d'Amaroki, il y a une dawa, c'est pas normal. Alors, donc, il y a fait croire qu'il y a l'américaine, mais on se mène à la parce que, à l'époque, c'est le pétrole initial, il s'est réglé, les affaires avec les Américains de la base pétrolière de l'Algérie. En même temps, tu vois, les compagnies pétrolières actuelles atteignent 12 milliards de dollars au crédit. Alors, ils mettent le hal, ils prennent un rencontre parce que, comme on a pris le 12 milliards de dollars, ils essayent de gagner le pétrole de l'Algérie. Alors, donc, tu vois, تورا باش تكون بلي قصدي مرتاح وش اسمي سارة قصدي مرتاح سي تاع ماروكا اسمي عبد الله خالف وجي ثانية اسمي جلاب ومدين ينغا خلال لي زيكريفان ينغا لي زانتيليكيان ينغا يعني خلال لي جورناليست على ليبوك دو بومدين بومدين إلا على ليبوك يتساوي لي زانتيليكيان لا نخرج باغي نقيسنا في الربعة الصباح ومن بعد لا بريس الجيريان سي انتيدي باش تكتب ان ارتيكل على ليبوك إلا حاشا المجاهد أو plus il a le Figaro, il a le Monde, il a le Jeune Afrique à l'époque. Donc c'est un peu dit, oui, je suis le Monde, parce que parfois, dans la France, j'ai eu un pain le Monde. Alors, donc, au fait des mensonges, il y a une bureaucratie qui mais le journaliste, il y a contrôlé à 4 heures du matin, mais il y a un journaliste qui est dans l'article, avec le colonel, parce qu'à l'époque, on s'est allé les généraux, on s'est allé les colonels, lieutenant-colonel, chef d'état-major. Donc, le ministre a dit, il se met à l'article, ça dépend de l'article que j'ai dit, mais je suis allé voir le fait. Donc, on est sur la liberté de la presse depuis 1962 en Algérie. Alors, donc, il y a un arbitre, ما عبرات سعيداني سيتان تونيزيان دوريجين يلولك تونس تورا غتان يلول أتانك مروك يعني أزمي مناراتي دير إلا دي باريهم بعد يلول تورا أتانك يديرو بنان يعني خلال يعني يقرولن يعني أزمرنا لا تنتوين alors donc oui j'ai pas que c'est des Timors qui ne sont pas des Algériens la majorité ou finira tu vas y voir sur Italie le problème du Maroc en tant que c'est des Marocains et sont ça fait extant alors donc normalement dans la loi internationale tu vas me demander à France normalement France il n'a pas le droit باش يعني تعلم الكونتاكت لي جينيرو باسكو يواشو يعني لوني اوروبيان يعني نورمالمون ماكرون يعني يشكر الدوله دينيه
بلي فيرغيز يعني تاع الشجاعه تاع كيروكز نورمالمون سي انتربي باش ماكرون اديني الشعب حتى تفوطي تاكي جامي تطرف لو موند اون بليس فرنسا بخير لي مليار باسكو وشو على ليبوك دو وين ساركوزي من هو المستشار سي ان الجيريان d'une série de la résidence et les généraux ils checkent la résidence et les ministres normalement c'est interdit mais checkent la résidence même nationalité double nationalité française donc normalement le canon c'est interdit l'occasion normalement l'Allemagne l'occasion à France a chemin puis les politiciens ignorent le France a l'aide parce que c'est interdit parce que c'est de l'argent noir oui qui se roule non qui s'irrite mais n'est pas France ni à la Suisse ni à c'est interdit parce que les irrites mine chade c'est sur 1500 milliards de dollars qu'ils ont consommé avec n'importe quel ministère allemand c'est les déchets 1500 milliards de dollars avec des libres de alors donc où les chemins les parce que c'est une famille qu'on s'appelle yani les wing mais les chefs parce qu'ils créent une le film qui est Dallas créent une Dallas américaine l'unique pour les yani le pétrole de gaz ou en même temps ça marche le coup mais à quel point la Virginie tu as l'Algérie privée tu as la yani au point de mort riche yani oui dirais que c'est une attaque contre le peuple contre les droits contre les journalistes, contre la presse, contre... Alors donc, tu as mis dans l'ordre à la presse, il y a un TV5, la 4, la 6. Alors oui, Guinier, jamais ils sont intervenus à faire au blé naquet et qu'ils seront naquet pour le pays. Tu as normalement la presse, mais tu es en France, parce que l'unique chaîne des généraux a une réaction parce que j'ai en France, alors normalement, لونير هذيك 8 سنين ما تاعك 10 ايام لونير تجرينا بيت الغاز باش يكبي سلاف الطيارين يعني مع راح الناس ديال لاكريس كاع سلاف الطيارين لاكريس سيتي بوفر لاكريس سعيناري يجري من صافي 3 فوان من الالمان تاكي يجري من لاكريس سي 10 مليار باش تفري مانيت وفي المغرب اي واشو يعني دوغنارا les طيارين ديال اكس 90 يعني اوبتيمس باسكو هو كران بلي افغان باش هاد ابليكين يعني لو زيرو كابيل ديال الريال alors on s'est dit bleu oui dinir comme tu veux oui dinir oui dinir يعني يموتنك ني oui dinir يموتنك يا رعان لي موتورن ني سي زمرين ني الشجره حتى بارطاجيتي سوا الشجره يوتز مور سوا قريب 5000 دولار يعني مقر شجره يوز مور سوا 5000 ايماجيني شحال الالوفات الالوفات دي مليون يعني الشجر يوز مور يسرد بلا تبحيرين بلا المال بلا العباد بلا لا ناتور بلا الور جانت تمر في القبائل يعني جانت تمر في القبائل تبركات الور دونك كنت سومير فانشتاينير وانا ننطقي يعني لا جوستيس انترناسيونال لوني ار واشنطن باسكو لافير ديني ماشي ستازيغ لافير دي سي تي كريم ريل سلا سي دي بروف دونك لازم انفت ونهضر اوقيت في زفانا ديني يعني ومزال في لا ناتور ديني ساعة نكون غير واش نبغى باش نبني لانديبوندونس لا كابيلي هي دي بروف الوغ باسكو واش الميزانية اكد وهران نغض قصدينا نغض عنابة نغض السطيت نغض ماشي من الميزانية الله يعني من البيتشي كذري من اتاكني اتمرت مقبلين نكوني توا يعني عنصرتنا نكوني اقلا ما كنو نتجي تارك لا جوغرافي سي بورسا نو اون بو سوفي لا كابيني توا لا غنا تلي مويا انسعة باسكو جامي خدمنا الخير اتمرت مقبلين تقبيلي جامي خدمنا غي بردان جامي خدمنا غلوزينات جامي خدمنا لي زوبيتو لا تجري نصعينا لا ديسبونسير لا لامبيلونس سالك قورة تلوهاد تسوي دمان يعني بغسيف يعني وين نصعر يجري منه لزبرا لا ديغمان أمان غلي يعني سورا أفايني نكوني عن تيفون ويجير دي قارنة كايني خوا خوا ما تشير عميني كسعيشين قوارانا جاي سنتين كي خوا خوا ويتكلي اختارا باسكو
Chaque fois, la religion qui se mêle dans les manipulations, met la délégation, c'est des gens de comité de sages. Alors que c'est comme si les sages roses des condiards, etc. Alors que les notables, ça devrait être normalement, c'est des gens de sagesse, c'est des scientifiques, c'est des philosophes, c'est des écrivains, c'est des poètes. C'est notre travail. Et comme je disais, ça procède, la première réflexion, ça procède de la manipulation.